gado dahu papumu hebek laho bangolimi ibu hiandoi lehono tu barborui apape pada rumah sabang sapuluh nama sianar kanai beharo hamdoli pikiri damang madisi ipelua homa daboru di sepeta honoli dampola salada dabagalu ape namasukanando tolu kali buaton, tolu jari-jari ale unang ibereng. Buat tamu mah tolu kali saya waktu jauh. Paromai. Joput tamu tolu kali unang berek kamu. Omari tulang ditulang nami nadia setanggang. Tolu bek kamu jar-jaramu mat joput. Ale unang berek kamu tulang nami nadia setanggang. Ampolo di pawulak tuoma man tuba apa? Awas terdodo kamu tulang, amang. Tolu kali. Asa tinggal kamu di sini tuamu. Itu. Baru soba. Kahali nai. Olo. Hola ni hapit te pasangan nga boy bang patuluan yun nama. Olo. Kamu baru nami bok kamu tu jabon. Sipak kamu bagak. Hula-hula na po sa manok ang ginamit pabigay. Nadia. Jumuna tu kami. Luwi ma di tonga-tonga ni huray. Ima Silaban. Di begas dari on. Silaban. Na majalo pasok-pasok pardongan sori peon. Terus anak kamu lubuy Raja Guguk. Anggia matutu. Bayo malian, upa prano malian na sa ija. Tohonan. Pero kamon. Badan nang jalo sida. Marhite na po sa marhita pastori. Majak mo berenda sida, majak ko partadon sida. Di besra yang masuk nami. Mau lepet Hula-hula na po serait. Di aror nami. Dinabasa ko udah mutu kami. Otik sa pala pujian. Gudang 10 tahun. So ni mas, so orang nami tuamu, bawa nasuk nami. Si ringo-ringo, pasat si hula-hula na po, si ringo-ringo. Sinakin naman sa luping kapanganan, namar topi. Si ringo-ringo, hula-hula na po. Unang bingung. Puji-puji ma, Tuhanmu suhu nami. Hula-hula na po sa kurga. Namar haposan, Tuhan Yesus. Molo tu
uli. Rodo hami sian pungan ina, ima di siala jojo muna tu hami. Anggia ma marhite dene dohon namion, selas ma rohani parsari pemuna. Adong diso di papungu-punguan, dung sosadia pei unang berek kamu nilaina, alai berek kamu ma lasni rohanami, mangadopi. Doho makalason, ima nama jalo pasu-pasu pardong astaripeon, anak nami doho paromian nami. Iwak kamu dotong sebagai rohamu, uhut mersilua hamu, ima ede puji-pujian. Asima rohani amat tadi bata, di lopok kumayatong, di anak namion doho paromian namion, asa kay buwiyatong bohal di nasida di rumah tangga ni nasida. Jatotong ma lamu humazuna huriat tai benomu inang sian punguan ina. Songoni majo suara siak kami siap bona suhuton mau lihat ma. Dia muna bermusik nami. Asa upasatan hobar catongan-tongan hurai. Bak kamu ma musik na hobar tusi. Gabi bang gabi. Terlumo bima bila ini iba do ibotone iba dison hamiro sian dongan muna nasadarisan nama kutok kita di arisan di kelompok tani nadong di dusut tahun molo tungpen oleh tungotik sesadia natar pasahak nami tuhamu setong gime benom muna tugula asim tusira jadi adong nakin pesan siap pepelta situ orang molo nasida dang boiro alana pepelta si regar pas tanggal mentok sedari tong pestana wawenon amplok na doy pasahan na sugut di tuksokon ipen non na pinasa nami do kiriman ni pepelta las marohan ito ni bedolay ni bedalay diang parumusin nami Gabi bang gabi. si dua nami itu bona su nami kamu mado na obartusi Lele, sai upa iba iba, dati no te roha, matuara sono, torokdo, si boru palua, roha kusai bajua, hei tuk sorok kapdo, ise mayulani, ora. Hingga tahun di ledasan kita nalas kuhut marakuton deke namokmo ima namanggagan di limur mudung-mudung di batu ada matong si batu nami nabaduk mangula amu namaro masari asi marwani tuan pamurnas batong tubuhi pamurnas itu lagi saudara mai tubuhi si pamoko ibu notong kami si paneang holi-holi kemudian majasun nama kalason na binasa darazai mana tema Gabi majal horas bola tema di hamuna among guru nami.
Bisa di pasar tamu Raja Namanggoro tinggal hot. Soan hatana sehot matutu hajal mau. Hot mabat cariat di dasar luhukna. Di atas tinggal hot di pasar tamu soan naburat. Soan boras ribu-ribu, boras beri di. Asih marahan itu hot itu. Terima tutup di dasar luhukna. Di atas itu pasar tamu naburan banyak. Asih matutu rohani Tuhan. Biar mahida tujuh, biar nantu jehe. Di atas naburat di pasar tamu na. Sama tinggi situ sara. Asih marahan itu Tuhan. Setio matutu pada dok tahan pujilan dari. Amang baru Raja Simurat. Oh, abang dung pinaguru hatamu so manut kumahamin mati hampura Raja Namanggoro. Dia do lakakna dia mah munukna, dia mah hatana, dia mah didokna. Kau hamu mah Raja Namanggoro na keladu. Maula de made rajai maula kami berunai manda betul rajai. Iya hatana do nani do Raja nami panggabean parhorasan. Gabe mah jalah horas di hamura amang baru nami. Panggabean parhorasan dudu perhidian nang di pasar tamuna di atas libingan hot. Amang baru asa takasi na pun batak kasalakola. Asa takas Raja Namanggoro nami berbuah-buah semua ini pasang na sukunal tiang. Mana ate Raja nami pas dia semua nangis rajai takas sepurba utakas senakola matak kesasa kasita maduma takas mata kebawa. Raja nami di ada nang sarpuro doa itu tonga di bagasmu. Bawa di bagas salas ngero haru tok iri anak nami baru imana marpurus sal. Ya katanya Raja nami na udur kami keling nami tu delong manggogi na orang kok matok kami kagugur ko na orang gugur. Modo tong nanganuk ko perjai ima atana lausi mananya. Gabi mah amang baru di hatamunai. Amang baru tendo takasan nami sampai ke bino Namanggoro. Alai ada orang sedusi Namanggoro seperti para dia muzok. Mau dati mah dihula-hulai asalamu takas. Di pernakot ni matanyari na sugut dus dota hita jaradus rohatta. Ima taludut hatya tongan di bagas nami anak nami tuh guru nakai. Mazalo pasu-pasu pardomas saripet bagasan joron tuhan kai madabot tot amat kamai. Jalan masih kok beraja nami di ada sadarion imana sida nau mazalo pasu-pasu pardomas saripet. Romahami tutul di bagas nu amar kurus laut. Ima masuk nami nanaing mararak nagok di tikyon. Bisa mengararon nami tok manggokin na orang gok jala sa gurgur kon na orang gurgur. Ima hatan Raja nami dan ima nami. Gabi mah malah tema semua ni mah dihita, semua padamkan di pabani pamurata. Ia tangkar ada nagok mah marga sinurat tuhita asih butuh marga malau. Malah tema amang baru. Lalu itu di nami jadi tabang ubang alulon nami. Semua ni mah semua hata nami di awun Namanggoro malah. Di amu hula-hula nami koron hurasa tempo lebih syukuran nami huwa berat kami mapangkok ingin orang kota mah Gabi sama orang segala gali. Raja nami panggok ini na orang gok kagurgur kon na orang gurgur. Gabi mah Raja Namanggoro biangka natahatai di nama harus sujukok kamu duduk tangan nami. Sama sinau natahatai 20 juta 700 sama sahat pikir sahat pesawat kami 10 juta 700 tinggal mah 2 juta 2 juta malah deh mak kamu baru nami kira pulang malah pulang malah deh mari Tuhan malah deh menang di kita semua di roho inong Oma sinamuk ni beruta semua manggoki di buku dalam semua katot tatu pengurut kamar kasih murah ya rumah di pasar Talakinor 10 juta tapi nama manggoki di alamat 2 juta asih baruhani doang makin orang mending sama di tengah-tengah atas dulu terlalu muka di tengah-tengah semua ini mah di pasar kata tuh umat dari yang ada orang semua tuh tadi
Taruli mahamuna di sinamuk najina nami nagudangi siapa murata ima pargeleng otam markas nurat. Apara sidoli tum songo dia bior di pasatami tu hamuna ima songo sejalan tim marakop rasma rohani apara sidoli butima. Gabi jalan pasatamu jatuh. Mawali ate tulang ni helamuna bacar nahor ba open nung ejalo kami nungain songon ubatit di marakup di bagasan obason tohoma para siduli songon edok munai nasi sadaburu hita nungain aran itu sa idok si julu-julu tubuh ba hok bejawi tong di margulang-gulang manang sedia pebere mangadak boru hot de bodi tulang. Obe dia muap para nami saat ini sauluan mahita saudura mangoli borutau molo ho di jolo hami madipudi molo hami di jolo ho madipudi segabe maborutta itu katikinan ngiro so pada di situ marok kono nami tu borutta ba tubulata mena tu sikorung di dulu di purbatua saya tubuh anak dok boru di hasida dongan nama serumatua somoni di hamba para nami ador haduk pengatang goh di lobu saya serumatua mahamu patau butuh bagopu siap baru tahun horas maida jala gabi horas dunia nami si jalom titi marakop tulang di nami baik kamu majo tortor nabu isi tortor nami hobar tusi malate. Sabtabi maina ina sori para sabtabi di hamuna rota donga sahuta naro tu jola uju biarak namio tunga udur behami dohot parborot panta potok kamuna tulang ni pengolion tarai pasahato titip marakupon laro tu jolo muna naliat nalolo bulung nama tabu bulung di simar lasuna di jalomat di timbaraku di dok mahata pasu-pasu dakari haurura binat pacaburan di rere saya hokoi baru ditulang Burning sepedi ala pere Sai hotoi boru di tula Burning sepedi ala pere Satabi ma amang raja belum Satabi maina kinang sori para Satabi di hamu naliat nalolo Sai horasi tabe Satabi di hamuna Hotangan doa sahuta Naro tu pesta uju Di anak namio Luka uju beham Dohong parkoro Mata potok kamu na tulang di pangolio Nalaeng pasahato Titip marakubo Naro tu jolo buna Naliat nalolo Bulung nama tapu Bulung di simar lasuna Di jalomat di timbaraku Di dok mahata pasu-pasu Dakari haudura Sahat di solu Sai sahat ma Tubar horas anda Horaso Horas ma Ulos sudah Rabu on ulos parsamo ilokon asa mana nauli mana nadeng ke bahwa yakob paramu
ilekku do ibotokku. Songoni mah tani ulos na buhay terbesar tami. Amak parose. Asa besar tami ulos persahabat tulay nami odo ito iboto nami on. Asa bain godang na hopa husi. Iya, lihat tuh, lihat tuh. Ulos pasamoto, ulos na uli si gancang rampuo. Pasahatoku matuho ito hinasamo, pasahatoku matuho ito hinaribo. Pangino atu Tuhan, barhite-hite ulos pasamoto. Anggiat mahibas-ibas jala horas-horas, jala pengkek saur matua hitame. Anak binung nagabe helaku, bodoh kinung nagabe baru mainmu. Masia juak kita dia kana hurang, bature hita dia kana hurang denggang. Apa siring ma bersalisihan, taulah homa holong nasihat